Faatalofa atu lo tatou atunuu i lenei foi amataga o le vaiaso fou, i nisi foi o le faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i Samoa, usi mai ai lau faafofoga. I le faaiuga o le vaiaso na feiloai atu ai le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, i taitai po o faauluuluga o Ekalesia i le atunuu, e faailoa atu i ai ona atugaluga i le ofi mai o nisi o Ekalesia i totonu o le atunuu ma fuafuaga a le faigamalo ua i ai nei i so o se Ekalesia e le talitonu i le Atua. Ua tatou vaavaai ua filogia faatasi talitonuga faakerisiano ma latou e i ai talitonuga e ese Atua latou te tapuai ai. Ma o le filiga o le tulaga lea e mafua mai le faavae o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa. Ua matou vaavaai ma tilotilo e i ai vaega o le faavae e tatau ona tatou vaavaai i ai, toe silasila i ai le Ekalesia Soofaatasi o la outou lea matafaioi, aua o lo outou paia ma lo outou mamalu o lo o gafa ma le talalelei ma le talaiina o le finagalo o le Atua. Ua matou matau foi i le taunuu mai totonu, ua ulufale mai Samoa isi o tapuaiga e le talitonu i le Atua. Ua ulufale mai foi i le atunuu tapuaiga e le ogatusa ma lo tatou talitonuga e faavae i le Atua Samoa. Ma ua ulufale mai foi i totonu o le atunuu nisi o tapuaiga ou te talitonu tatou te le o vaaia i le taimi lenei, ae tulai mai ni faafitauli mo tupulaga o lalovaoa o le atunuu i le lumanai, ona ua tatou faatagaina nisi o Ekalesia e le faatuatua i le Atua. Matou manatu ai lea, o le mataupu tupito lena. Lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono ma Taitai uma o Ekalesia, afai e sagatonu le tatou faataatiaina o le faavae o le tatou Malo, ou te talitonu e mapu le atunuu nei seia oo i le faavavau. O le taimi nei, ua silia ma le 10 Ekalesia ua i totonu o Samoa, lea na saunoa le Afioga i le Palemia, o le a tutū faatasi le faigamalo ma Ekalesia Soofaatasi. Ma o lo o i ai pea le taimi, o lo o i ai pea le avanoa e toe fufulifuli faalaau mamafa ai lo outou finagalo, a o faasolo tapenaga a le Faigamalo i ona Tulafono e limataitaiina ai le lumanai i le malu Samoa i ona tulaga laulautetele, ou te talitonu, o i ina o lo o lilifa i ai le talitonuga o matou tagata faatauvaa i le vaavaai ma le matau mo le agaiga mo le lumanai. E le mafai na tupu faatasi le tulaga o le tatou talitonuga faakerisiano ma tatou faatagaina nisi o faatuatuaga e le o faatasi ma le tatou talitonuga. Aisea? E vaelua ai finagalo o le atunuu. O le pepa o faamaumauga mai le Ofisa o Numera Faamauina a le Atunuu i le tausaga e 2021, o le 27% o le faitau aofai o le atunuu e tapuai i le Ekalesia EFKS, 18% e tapuai i le Ekalesia Katoliko, 17.6% o i latou e tapuai i le faatuatuaga a le Au Paia o Aso e Gata ai, 11.8% o i latou i le faatuatuaga Metotisi, 10.1% o lo o tapuai i le Ekalesia Assembly of God ma le Ekalesia Aso Fitu e 4.9%. Ua faatalia e le Komesina o le Malo o Amerika Samoa le taimi e tofia ai le Komesina fou o le Matagaluega o Leoleo a Samoa, o le a amata ai loa se la galuega soo faatasi e puipuia ma mataituina le tuaoi o femalagaaiga i motu e lua i le feaveaiga o aisa po o fualaau faasaina lea ua sasao faaafi i lona tulai mai. Faaalia e Saaga Saite Moliga, o lo o i ai le auala e mafai ona galulue faatasi ai e ala lea i se vaega e faia ai fesootaiga i lalo o le vaega o le Transnational Crime Unit e fesoasoani ai i le faafitauli. Ma e pei ona silafia, o faamomoli uma a le pasese o le vaa o lo o malaga mai Amerika Samoa e ulufale mai i lo tatou atunuu, e le faia ni siaki, na o faamomoli ma uta i latou e malaga atu i Samoa e faatino i ai a latou siaki. Ua. Ua faailoa e le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, Seumalo Afele Faiilagi, ua silasila le Matagaluega ina ia aumaia se masini faata e pei o le masini faata lea o lo o faatautai ai suesuega i le uafu i Matautu e fesoasoani i le faamalosia lea o le galuega o le puipuiga. O le i ai la o le masini lea, ia o se laasaga foi lea i le lumanai mo le mo le siakiina o mo mea o oloa ia po o mo mea o ato a tagata faimalaga mai i totonu o le atunuu, ia ina ia mataitu lelei tulaga e pei ona i ai mea ia na ou taua i le taimi ua sola, ia ina ia aua ne i aumaia oloa ia i totonu o Samoa, ia ma mo mea o oloa e aumai faanana e leai ni pemita, ia aua lava le taumafai e puipui si o tatou atunuu. O lo o ua i ai foi nisi o masini fou o lo o faaaogaina i le malae vaalele faava o Malo i Faleolo ona o le faanaunautaiga ia malutia Samoa mai osofaiga a i latou o lo o faaulufale maia le aisa ma fualaau faasaina o lo o faapogai i le tele o faafitauli ma soligatulafono ma ua aafia ai o tatou tagata ua oo lava i a tatou fanau. O tala fou ia, manuia tele le amataga o le vaiaso i tiute ma galuega o le a feagai ai. Faasoifua ia.